Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Oras ma dihita salhudna. Andorang tamulai ibadata di mana guton. Martang yang nahom ma di bagas satu hata. Martang yang mahita. Amin. Tapuji ma Tuhata, marinde mahita asian buku ende 112 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite goarne dewata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay na mian roh di saliling ni liling na do na mangulahon lomo ni rohani dewata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita.
Ale debata si tolusada, debata ama anak dohot tondi porbadia. Namandok mau liate mahami tuho, ala ditopa, dipalua jala di parbadiai ho hami hinorhon ni asi dot holong ni roham nagodangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang jala tugu-tugu hami di hasusuda ni bohal nami tuha rajaonmu na di banua ginjangi. Asa disi pujon nami ho marhite-hite roha dot hata na imbaru. Amen. Tatangihon ma pati ni debata di Minggu Trinitati Sadarion imasian pati parjolo sahat paupaton. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi maraku pahu bainommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua ginjang dona di banua tongaon, ro dina di bagasan aik na diturun di tano, yang go tunggabi si sombaon, manang si uluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni di bata, yang go soture dalanna, ai ona humna do sogut akkana marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiaon hari minggui, dina ono mari ma ulahamu nasa siolanmu, alai anggo ari papitohoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo disadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahamu, ro dipangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dina ono mari do ditopa debata langi dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di hari papitohoni. Dibaeni do umbaen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianani jala di parbadiai. Atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon ang humbar tupatikmi. Amin. Jehovah
tato poti madosata di joloni tuhatta. Ale Tuhan di bata pargogo na suatu dosan, jala amanami, hujo hami do goar muna badiai, ala targogot hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni di bata na gabe jolma ala ni hami, namate jalana hehe sian namate, namanai tu banua ginjang doho mangondihon hami, hasi roham di hami, saya patok tong ma di hami roha muleate hon tuho, o ton di probadia, pangapul di na marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit, binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitian ni nasa asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale de bata, ama anak doho tondi porbadia. Amen. Baga bangga taringo tu asisaan ni dosatai. Aidang adong imbar nii, ay saluhud do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan agabe pitor binahen ni basa-basa marhitisian asini rohana, hinorhon ni panubusion na marhiti-hiti Kristus Jesusi, na pajongjong ni debata, bahen habangsa parasian marhite haporsian di mudarna hasangapon ma di debata na digenjang. Amin.
Hatani dibata turpuk epistel di minggu Trinitatis sadarion. Imasian Rom 5 mamukasian ayat sadaro di ayat 5. Margati sorin mahita manjahasa. Asadung di Victori hita dalan hapor seaon. Mardame mahita doh debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Alai lumobi siani dope, aita halas sondo nang akka hapur suhon, ala taboto di horhon hapur suhon ido habengeton ni roha. Alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni, ala nunga diusehon tu bagasan rohata, holong ni rohani debata, mar hite-hite ton di perbadia naong nilehon na itu hita. Ima sahatna martua ma akan atumangihon hatani debata jalan na upepsa. Amin. Tahatidako mahaporsiautai, songon nahina tindako ni dongata sa porsian di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugu na sohatudusan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman na tinumbuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia. Andorang sohobubuhan, ido tuhata, na tumaw na bernit, di pahuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toro dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamon ni dibata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamula sogo tu tanaon, manghumi alak na mangolu dot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doh dihasesani dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate, doh diangoluan na sora suda.
Amin. Horas madihita salutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu Sadarion 12 Juni 2022. Parmingguan. Mardomu tu perkembangan ni pandemi COVID-19 sia naung lama nurun. Mulai Minggu Sadarion ruas namar minggu di gereja nunga boibe opatalak sabangku. Partangyangan wik. Ganup hari Rabu pukul 10 siawip. Patu pauni huriato do pertangyangan wik. Marhite-hite tatap muka di gereja. Dohot langsung sian YouTube AKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa madohoti partangyangani di gereja Manang di Bagasat Tabi. Perayaan ulang tahun AKBP Rawamangun pa-50 Hobar tu ulang tahun AKBP Rawamangun pa-50 Selasa tanggal 21 Juni 2022 pukul 10 siawip patu pauta do ibadah perayaan ulang tahun maringanan di gereja. Sude ruas ni huriata asa madohoti ibadahi. Di perayaan lau sekaligus do
gabe evangelisasi kor pingadido tusude kor di uriata asa mangarade madohoti kori. Kunjungan gerejawi NHKBP Mampang Minggu 10 sia Juni 2022 di permingguan pukul 10 tolu NHKBP Resort Mampang Prapatan Naeng Ro Mangebati Huria HKBP Roamangun. Jala Minggu 26 Juni 2022 pukul 10 WIB Patu Paon olahraga dohot NHKBP Roamangun di lapangan TBC Rawamangun. Data jemaat di Pabel. Hombar tu pengembangan pelayan seksi diakoni sosial HKBP Rawamangun. Pinangudo tu ruas ni huriata dohot situawik. Asa mangeleon daftar goar ni ruas HKBP Rawamangun na di Pabel. Manang na berkebutuhan khusus tu sekretariat gereja tak. Sidi khusus. Kamis 16 Juni 2022 pukul 10 siawit. Maringanan di ruang Lukas. Mula utama persiajaran sidi khusus. Pinangido tu sude pelajar sidi khusus. Nau mendaftar asa madahoti persiajarani. Festival Kor Lansia Distrik hari Senin tanggal 25 Juli 2022 Lansia HKBP Rawamangun naeng mandohoti Festival Kor Lansia Sedistrik Walu DKI Jakarta di Gedung Sopo Marpikir. Tabuan maditangyakta asa denggan lasiani uriata madohoti festivali. Ruas Nabaru Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nabaru ima keluarga Dunan Situmorang inatai Septi Murhayati Borusiombing Rap dohot sahalak yanakon nasida Rosian HKBP Resort Jati Waringin Jakarta. Alamat Komplek Asrama Polri Cipinang atas Blok L 4 RT 0906 Cipinang Pulau Gadung Jakarta Timur. Jonjong Mahamu. Tuatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga tatar lumobi di jolo ni tuata. Udul Mahamu. Tikting Neng Marbagas. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Bernadus Deni Adrian Wijaya ruas ni HKBP Rawamangun wik khusus. Anak niamata Petrus Chandra Wijaya tubuh ni inata Patricia Surani dohot oroana Cynthia Oktapiani Boruhuta Julu. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih. Boru ni amata Hotner Antoni Hutajulu. Tubuh ni inata Rita Boru Pardede. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Juni 2022 pukul 8 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama mamasu-masu nasida gabe parsarepiau nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuata. Namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 10 sada Juni 2022 nunga jumolo modik sahalak ina ima mas nilam ria boru lumbat tobing umur 70 tahun tinading ni amata Martin Utabarat Nahinan. Alamat Jalan Belanak Raya nomor 10 Pitu Rawamangun Jakarta Timur. Wik Rawamangun Opat. Udian dibona pasogit tuka tapa nuli tengah.
Tuhatta mana mangalio gogo do pangopolion di keluarga namar si taononi. Tabahan namar Said, Nyonya Tambunan Boru Hutagaul, Wik UKKM, dirawat di rumah sakit Siloam Kebun Jeruk. Pelean dohot aka udut ni boha-boha, tajahama di arotas tikting naung pinarade ni uriata. Di pasu-pasu debata aka barita namasa, dohot ulaun aka sipatu pauta bain sangap de guarna, botima, oras.
tapasada marohatta martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian salhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta dihamuak kadamang dainang hahaanggi nang pinaribot pe nadong di bagas joron itu hatta di sadarion nang dihamuak kadamang dainang na adong di bagas tabi laho madohoti perminggota hata ni dibata dalam di parsaurata di tonga-tonga ni pamujota di sadarion ima nanienet sian pesalmen bidualu mamukamai sian ayat sada sahat tu ayat napa 10-on. Sonomma hata dibata kujaha matu hita saluhuna. Ede sian si Daud. Ale Jehovah si gonggop pami macai sangap do guarmu dilihat portibion. Dipatibul hodo hamuliomu ro di atas nyaka langit. Gari siapa mangan nyaka dadanak, dohot akka poso-poso dijadi hokodo parangamu. Ala nyaka namangaloho asa di paujapo musuh. Dohot sitahi sudul-sudul. Molo hutaili hol langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulan dohok bitang akka napinaulim. Tunga hamania jolmai ubah pola ditaringoti rohami bana. Jala anak ni jolmai ubah pola diibatiho. Humurang apala otik doi bana siat dibata di baiko. Alai ditali-talihon ho muse hamuliaun. Dohot hatongamon tuibana. Di pabakit ho doi bana gumonggom akka jadi-jadian di tangamu. Sude do tahe di patuduk ho tuibana. Akka biru-biru dohot lebu. Sude naro di binatang. Akka na diharangan. Pidong akka na ditori ni langit. Dohot akka deke di laut. Rodi sude na mangicir di laut. Ale Jehovah si gonggop pami. Mace sangap do guarmu dilihat portibion. Di sido sahana. Hurian itu hatta na pinarsangapan di bagasan guar dewata ama, anak dohotot di porbadia, di mingguta minggu trinitatis sadarion. Arong dohata madok manadadiri. Jadi molo idokon manadadiri, bolo di bahasa Indonesia unang terjemahon tadda madirim, kenalilah dirimu ida tehak kainang. Jadi bolo halak Batak nasapur-sapur bahasa Indonesia na, kenalilah dirimu, gitu. Jadi molo halak manadda diri, halak na mga tusi, nagodo hahurangan na. Halak na mga tusi, bahwa hidupnya ini tidak pernah sempurna. Halak na mga tusi, say humurang doibana, sianak kana asing. Jadi molo halak nama nada diri pitoridok kodoe markat sama joho gitu. Hati akai nang amang. Halu nang salah jolmo pe markaca sipata ulur salah-salah panisirna. Ulur salah-salah perbeda-bedana. Ulur salah-salah parlistina. Nanti. Ya rotehe hamu mamakke badak pipa. Badak pipa na harga 2.500. Na julu harga 500 deh. Isi doha makainang na tumua. Mamakke badak pipa tanpa markaca, holangi batu tangan nai ipir-pirhon,
Pitor lakko tu bohinai, risu de bohinai hona bada pipai. Tanpa bercermin, tanpa markaca. Arang doha makanya naomi tehe, so na marhasa do baju mun hobereng. Ate. Itu dah. Arang doha alak songoni dak pola tarida ibana laho mamake badana. Berarti ditadde mana do bolak dibohina. Gitu kan? Olak ni dia bolak dibohina, ale unang song nabi noton. Botar bohina son, birong di son. Ate. Hang do songoni, jadi bolo marsalo kamu doko kamu to parsalo ni. Badaki hamu side do ku ngoda inamu. Unang tari dan non, irato pengan non ate. Jadi halak nama diri dah Makkah manginang, berarti sudah benar-benar dia mengerti kesiapaannya. Jala molo ibu tadaibana do dirina berarti bakol doon laho makatahatai hahurangan dihalak. Ya. Bakol do di mana lao parwaroh kalak. Bakol doon halakna laho membuli manang pada hodirina siak kalak. Ima halak nama diri. Jadi ikut tusido halak marsormin, bercermin. Molo didokot di bahasa Inggris, who am I? Hai siokku, isedo Tuhan. Jadi molo tadokon isedo Tuhan, tatadda hahurangata nagudangi, berarti halak nama dadirina ikolam serek rohana tu debata. Ikolam dipatuduk dirina tu debata. Arang dosongoni salak namora di sadahuta. Saya dipasang asakoni mana dirina namora jong. Dangi dipasang asakoni mana hadongan nak sude. Roma sahalak padita parhaladuni huria mangusung amaton tu sada dulu. Asa yorui gijang di rohani na rohani padita manak parhalado. Ibu menamora tu sada dulu nama cetibo. Alang amat cetorus dipasang asakoni mana hadirionna. Ibereng ima idoko parhalado ma. Iberek kodo amang batu nabalgay. Kubereng amang. Bari berek ko batu nabalgay. Siag gijangon mek do ibana. Alera bolonong ngajonoki ba mace belgaru lobi se belgani jabu. Bohado pakilalamu inapat diton. Molo iti di batu iho. Ba mate matong dalisat. Hoido te. Iberek kodo hauda tibuan. Hubereng amang. Baru pakilalamu acugari tubang hauna belgaina tiboi. Pas tu daging mi mate roho, mate amang. Balisa matong inna. Bare bereko sungeon, netoron. Babagas, dorasa na. Molog lonok ko tu bagas. Boy do peho maluas yani. Badang amang. Ba pasti mate do. Atong isi do nobel gadi lalaroham. Hawodo, betuodo, sungeodo manako. Robe ba nama dokon besude akan anis dokon ni amangi idu no belga alana molo marujung nguluku dang marlapatan di badik konaka topa-topa ni debata. Jadi akamanginang perlu do di tonga-tonga ni nguluta mangeruji-ruji. Yate. Mole dokon mangeruji-ruji flashback guarna. Manaili do papudi. Bohado debata mangaleho nakanariko di tonga-tonga ni nguluta. Bohado debata laho madongani hita. Bohado debata laho manarihong ngoluta. Buasa adong hamatean. Asa unang pagijak kudu rohani jolmai. Dang holan halani dosa ni jolmai. Dang hola hona uhum jolmai. Kenapa Allah menyiapkan waktu
bagi setiap ciptaannya, supaya setiap ciptaannya bisa menghargai, menghormati, dan memuliakan Tuhan sebagai Sang Pencipta. Itu dah. Jadi saya tiba-tiba ni hamoraut tapi, saya tiba-tiba di pangkat tapi, saya hebat-hebat tapi di perkarejuan, mulai dok ke parjamitai, martikibe itu sudah. Dangadong nahot, ate. Dangadong nak kekal. Semua punya waktu. Jadi bolak kamanami nanami akka pegawai baik di perusahaan swasta do negeri bolo naik pensi ko 5 tahun nai para diha mbadirim. Ate. Manang itorho kubun dihalak 1 hektar isiho manakul-nakul. Manang misal nama julu di bakko peternakan ko dia manang songo dia pe. Unang andog gabe trauma. Ate. Perlu do akan naik pensiun healing ya. Perlu do menjaga kesehatan. Unang neng 1 tahun naik pensiun muru terus ate. Tahu. Ikko para dion di jolmaido dirina. Oddo dah hamak kadamang dainang neng nahon si parpesalmen si Dauton bohado mana mengaku sebagai orang yang diciptakan oleh Tuhan, membuat status-status sebagai manusia yang diciptakan oleh Tuhan yang sangat istimewa di antara ciptaan yang lainnya. Dia tidak kon parpesamenodo bohado belgani rohana di panopaon di debata di tonga-tonga di ngulu na kapitenopana sahatu jolmat na pinarbadian. Badak kamanginang arong disoteh ma boto pati parjulu pasa puluhon mula dongan no rotu katorhu kuliah penos 50.000. Manang unang majulu tapaotik pati papat tope nagajangi. Ate isen non na mulai sanon rotu kator namang padi tau sa ator ate. Wapal do amang alik kotikos unang tersendat-sendat. Ate. Holani pe sipata lupa hita. Arong doso mbalua na hini pu teh. Ibo to hamu do malua na hini pu. Naneng muli mangoli baru pe malua. Ido malua na hini pu bola bahasa Indonesia malua khususinna. Ido teh. Jadi molo malua na hini pu ulu darang boto patiki. Ale diajar honatan debatado hita marhite patiki lau taingot. Di baga-baga di debata, di hasil holong ronor debata, bohado panopaon na. Ilo debatado di hita, akka narikot di tengah-tengah ningulutta. Jala di sido, sasitong na, ikut tatusi hadirut tasongon halak na tinopan debata. Ilo nakaning itaringoti, dipuji, dihabalgahon, parpesalmenon, ale Jehovah si gonggom hami, macai sangap do guarmu dilihat portibion. Sada pengakuan yang luar biasa dihalak di jolma namar serep marroha. Molo halak rotu bagas joron debata napar jolu sehali ikut di paserep rohana. Ikon di pauduk rohana. Jadi molo holang sengaja rutinitas do ritual do rotu gereja. Baulo do mulak-mulak buti akka portion nai dakyan next level naik tingkat arong do halak ya do hurok koni di bagas jamitakku hampir 25 tahun saya rap nasida merguru bolo guru teh dia dok kanomyo isa bula teh ala gudak kamu teh. Jadi pengalamanku kisah nyata dong. Adong do isa da huri na huba si tiki praktekau. Rap do nasida hudul di suara sada do suara dua. Molo di huta-huta nang pala sok kamu gudang na. Jadi suara sada ma di julu, suara dua ma di pudi. Jadi marguru do nasida 25 tahun di sada huriaon. Alai saleleng 25 tahun marhatan debata do marguru diede ate dang marsipak kuliah kalau na dua
suara saya dan suara dua. Bolo keluarga parhalado dang adong ya teh. Dodi. Yes matutusian hamin nahmot tong. 25 tahun marguru di hatan debata, rak martangi yang aledang marsibak kulingan alani parbalohan. Dung masuk audisi arong opak bulan audisi hubo tu kaya dani hudok kosong non. Dang boy hamuna dua inang rotu horejon, alanga 30 hali hamu marulot nabadia, alai songoni do pe parhamuna. Naso jadi hamu marguri hurion, molo somar si jalanga kamu, molo somar si sahat dosamu. Niku, bah, dang gabi hamu matur kami bah, molo sadarion audo mangatur hamu, ala ulu niuria utur niku. Unang rohamu na dua. Giling mana sida mangalapati hatai. Alai dungi minta mak mana sida. Mak madaidain na, aledang bereng buhina. Kagurang dosongoni. Halo, apa kabar eda? Alai bereng tusan. Dungi rom saya sukondai. Ada ku berek koin nabe ngejalang. Jadi molo hitam masih jalang bereng buhinai, tatap wajahnya. Asa ingot tamu na. Barang songonya tong lahu marsi sahadu sadiku. Haol ya dongi dokon marsi sahadu sama hita. Atar gudang disusongoni akka parngulun ni jolma. Saya tangi di hatan di bata, HP dang diulahod di bagasang nguluna. Alai hatan di debata di bagasa tikol lapai ngotok kita bahwa ada parpesal menon maka muliahon pasangapon debata parholong rohai. Ise mau Tuhan. Siapakah aku ini Tuhan? Bahkan satu nyanyian mengatakan siapakah aku ini Tuhan dari biji matamu. Berarti molo si malolong di debata rohita, biji mata di debata rohita. Berarti tung mace argado hita di debata. Seluruh panca indera yang ada dalam tubuh kita hanya penglihatan yang paling urgent, yang paling penting. Ay molonengel jolma dang boy pe mamereng, boy pe berbahasa, ya isyarat. Ale molonga pipi si malolong dang boy mernida. Tabang musik nengel perbinigean, badang binoto be komplit nama. Kan? Bolok kode mata hita, biji matanya, si malolong na hita, berarti nama cai penting nama hita, istimewa nama hita, dia depan di debata. Bahkan firman Tuhan mengatakan dalam Matius 5, hamudo sodang doho sirai. Kamu adalah garam dan terang dunia. Artinya kita menjadi orang yang paling dibutuhkan. Bahkan dikatakan dalam firman Tuhan tadi, bahwa kita bisa menguasai seluruh ciptaan. Marhuaso akatopatopana. Narong di langit, di laut, di darat, dok kana asing, ala di habel gota. Bolo debatama no pasude akan asingi, dungi idok debatama. Berfirmanlah Allah. Holangi dosaut. Ale molohita. Ay dokon, diubuso ni ba na mahosa hanguluani, tumiru rupana, tudos tu pangalahona. Yela patanak kamanginang gobar debatado hita secara magudi. Dangadong body shaming dison. Ate. Dangadong idok ko dison, baga donyak ko lay eda ale pese igungmu dangadong soni. Dangadong manang nabuhina pe markotak-kotak, manang nabulat, manang setabi pamangan na tujolo, tu belakang, dangadong. Lapatan na sude argado hita ito padebata. Jadi molarong, mangicaki hita, ruanay ho, dok komatong, nang muruk ko pola. Jelek-jelek begini, ciptaan Tuhan paling istimewa, itu dah. Unak pala muruk kamu, unak pala lujamu marwea. Unama kamu status du ya, arong marak ndoba di HKBP Rawamangun, dicahaya suguhir roh kudu baina. Tak pola songoni, ipasip laut wario mangalangi. Manang tumulan. Lam stres lam mok.
Itu dah. Kan? Dilapati turputat do songoni asa memang dihilala. Dakkan-dakkan ngidokon. Ise do boy mamuji debata. Siapakah menyatakan kebenarannya? Siapakah orang-orang yang mampu menyatakan kebenarannya? Idokon nak dia dua. Gari siap pamangan tidak danak dohot akka poso-poso. Dijadiokodo parangamu. Dari orang-orang lemah. Bolo danak hagaleo di mana do poso-poso. Sian hagaleo taido. Ikorohi tamano badebata. Kirang boy rotu gereja lahom di bagasya gijang ni roha. Roma muji debata. Itu kan? Daung. Dang rotu bagas joro ni debata. Holang mamereng hahurangan yak kadongan na. Daung. Jadi molorotu bagas joro. Hagari poso-poso do dana di badebata lah mangalo musuna. Hanya orang-orang yang lemah lah, orang-orang yang pasere perrohana di bagasana sere penerom lah mamuji debata ditiki hagaleok kido merguguau. Jadi ikut benar-benar dok kadamang dainang di hagaleok tai, di yaudukot tai, di damadopoti dosa tai hita lah mamuji debata laos ido hita mangalo kamu sutta. Jadi mulai di bagasan hauduk kamu mangalo musumuna, monang do hamuna. Dang telu hamuna. Ale mulai di bagasan garang ni roha do, di bagasan akariting ni roha do, bodoh kita telu. Jadi luar biasa do terpukta sedarion lau pahingotok kita. Na di bagasan padongan di batado hita, Yesus Kristus na peluk kita, do to di purbadia na paperbadia hita. Kita menjadi orang yang sangat-sangat sempurna di hadapan Allah. Dang bargijang ni roha behita. Ay biasanya gudang do dakolang malak bata nyan, alihus maju rokot malak batahon. Apalagi bolo, aku kadang-kadang ulu do mekkelau. Mekkel suping, bolo hujalu udangan. Bolo sonari ngamulai biar udangan ate. Udang pesta. Bolo tikini kan, kolang marwe ape nggak cukup be kan. Jadi molo son najulet tong, aung desi udangan di pesta. Hami namang gokon. Boy mon 150 halak. Ate. Apalagi musik udana, dokterandus, sahalat, simajutak, SHME. Salah manurak goar, iprotes don, dangi gelar hubah, salah di, kurang titik nak. Itu kan? Profesor, misalnya Saud, Simajutak, MKN, ME dan sebagainya, ikut di Pareso. Dungi Imam Messi Jakarta, Ausisi, Amerika, Colorado, California. Hape yang todong na di Samoa si pautar nang ibain. Alas mergelar di mana? Ate. Dang pola proteson ni parsipa utarono tongi. Dang perlui. Utung madang ibai musik. Bolo jono imana tu parhalar tu situa. Do sude padita ni HKBP Raumang mengudang indang musik. Ngasu sabe. Alam memang dijolmai perlu sasangapon. Ale unang palubihu. Itu dah. Ada ku boto ba hamak kamangin nang bolo soni udang ada kehujawi kagudakku. Holangi sih namar pesta isi terus mengundang boleh secara 50 halaku dak ku jahai. Ate. Dak ni jahai. Ale ido hasangapon ni halak batak. Ale unang gabi hagi jakon. Deto. Unang gabi hagi jakon. Atar songoni do nilakot terpukton. Asa ketika kita bisa memperlihatkan kerendahan hati kita di tonga-tongan yang kengoluta, bohita lahu mamuji debata, bohita gawe bagian sian debata, laos di bagasan diri tama, tabereng ma, balgani asidot holong ni roh debata. Sasitong na, dang ikom marungutungu behita, ala nunga biji matan debata hita. Nunga na tinopana hita, iko di bagai pasangapon di batama hita. Ada satu buku mengatakan The Purpose of Drive and Life. Idok kesongonon. Ito pada bata hita tu portibion. Dang asa lamang. Boleh istilah bahasa muda, gak kaleng-kaleng.
Tetapi kita diciptakan Allah ke dunia ini karena satu tujuan yang luar biasa. Jadi adorang so ropa hita tu portibion, dunga di topade batahi hita, dohot adong lapatan na tujuan na. Laho asa dinggan, bahkan akan yudokon gabi garam do sirah hita. Kita mampu menjadi berkat, karena setiap manusia punya nilai atau value. Iko radok kita memiliki nilai plus di tengah-tengah yang kang nguluta. Iko bernilai do hitak kamanginang. La sangot dia pegajang di umurmu, ola di dia hoson nari, alekon bernilai do. Iko nang dilem. Menatong, ay bahado hawai nang, bahado inatan. Ato emang asalina ina doi. Bahado matan asal ama dinna. Dangarok songoni. Harus punya nilai sebagai cipta Tuhan. Iko boy ho ditiru halak. Ate. Manang sian parsanggul-sanggulmu. Mantak do sanggul na tiap minggu martukar-tukar. Si patah tu gijang ma, si patah tu saping ma, si patah gonong ma. Manang jago do bah parpehan matan. Jago-jago batik na bah. Sedih nanya teh, satana abang do manang sa pasar baru. Mantak do pung abah, namping ngopung-ngopung gejang si silon na jala gari tiga tikutek nain na. Harus jadi sesuatu. Manang siapa katayon bu pe? Arong do halak say pakatayon na sinira pakatayon na. Dangalan ituan na daw. Alay say hata na siniraan. Boleh dokon hata na siniraan, say labo kibana. Jadi sonang jol may lebung na. Sonang. Dang madele jol may lebung na, dang berdadi. Ate. Ulabungnya mahita, unang isi bete gue ini masalah. Unang lebung ni dangarong ni. Songon di karisannya ate kamanginang dah. Dang rodo pelasianu, ima deh dia teh. Dang rodo petosianu, dia teh. Ala borhana. Ale molo ide de sianu, unang palaroi sorope dangarong lapatan ni sonin na. Odo nai taringo tuturpuk tahun. Kita harus mempunyai nilai lebih daripada ciptaan lainnya. Boleh lebih tapi itu panopaun berkuasa atas burung-burung ikan di laut segala macam. Denggama taurus, denggama tarawat. Hal yang debata di pasal 150, Sudina marhosa, ikom mamuji debata. Itu dah. Sudina marhosa, ikom mamuji debata. Hita maka manginang. Bahado hita lau mengerawat cipta ataun. Bahado hita mengerawat ciptaan ni debata. Natarawat di tengah-tengah kanguluta. Memang sonari macai gudang doaka ciptaan ni debata. Napunah ala nikah kerakusan di jolmai. Banyak ciptaan-ciptaan Allah yang langka sudah punah. Jalang binoto be buha persauna moloso hita sendiri lahu memelihara. Idu alana boido sianon di buat jolma parutungan. Ate. Ya ada ingot tamu na jolo teh bunga gelombang cinta. Ang dohang memeliharai. Umias mai sedada nak muna. Tikihui ngoti abaga mang. Ya inang-inang na iya mangamang nadang ngirawa nerak ko do. Ate. Isempro ma bunga gelombang cinta ni sempro ilak butini. Satu daun, satu helai daun namang harganya 25 juta. Iho apa tahu orang ni? Molo 10 daun hal 10 juta berang bino to be. Holangi para rawaton, hape dana mau kuak dangang mangal lang. Hape holang hancur darong hargana. Roma muleu mesi jabune. Amang padita. Diho bunga gelombang cinta dang pola dia mamang diho mainang ko. Adang arong bergana. Alirang sudah nahi talau mangarap soni. Kurang doa kena masa tengah-tengah ningguluta. Jala odo tak kasih tutu di minggu tritatista na perjuluon. Ya. Bagaimana kita sebenarnya harus mengingat kuasa Allah yang telah diberikan kepada kita. Jala mengingat tungdenggan di bahasa debata. Di tengah-tengah ninggulna porsea. Di babangkit kita laho. Margogo. Gabe berkat. Jadi berkat. Gabe pasu-pasu tok kahalak. Pasu-pasu akas topa-topan di bata. Iseru tehenahya tu Yerusalem. Aka manginang. Tapola gijang ni rohami boleh martudo. Asa maihung usek kami retong. Ale lela kamu lang kos nami ino maksudna.
Jadi yaro hamulau tu Danau Galilea teh. Do lau mati. Akan amar nasomar lange pin nabo di simubang ke. Mulai ate mak perlu sali-sali bamadigi. Jadi dua danauan berdekatan, tetapi punya keperbedaan masing-masing. Mereka ini memiliki sumber air yang sama dari sungai-sungai kecil. On siabuk kudu nau jahamanginangda, dosa nak ilustrasi, dak ada pia balu tu Yerusalem. Hu promosi maju diri kemana tahu hamu mabuanan no. Jadi dari aliran yang sama, alai saling menapung dohan dua. Alai molo di Danau Galileon tung macayes doaina. Gudang do aka deke si mangulu. Gudang do disiaka plakton-plakton di bawah dasar Danau Galilea ini. Tubuh do siaka suasuana ditoruni aina tiui. Ala buha. Ala adong pablokonna, pembuanganna. Jadi holang nakok sawoti kaiki itapung, holang lewa sian batas nai pitor bolong maiki. Martukar mai bana. Alai molo laut mati, holang manapung doi bana. Dakkai mana mabulokon, na kotori. Jadi mengendak masuk dia kena kotori, darong behangulu di bagas. Dekke pemate, platon-platon akka tumbuh pemate di bagas, dugi gudang ma akka kadar garamna. Selain cerita dari Alkitab ya, kutukan kepada danau itu. Alai adong ma sumber air yang sama. Alai dang oleh mana ma blokon, holang na di bana ma, isare ho di bana. Dia mak kadamang dainang, gudang do songoni parngulu ni jolma. Bau di bana songod Danau Galilea. Majalo, alai Uhud laho mangulahon. Lam gudang ni jalo ibana, lam tiwai na. Songon sumur doi, molosotini baik non, ikon lam dang litok mana dang tiu. Lam ditibay mana, lam ditinibay mana, lam gudang roaka na tiu, marburak-burak, marbula-bula siya toru, lam tiu aiki. Alay molosotini bay mana, gabi tasiho mainay. Ngulijol mape gudang dosongoni. Lam gudang mana majalo narikot, di satongan di bata, dihilalahi mana do pasu-pasu di batai, dungi di sarihoni mana, tu gudang akadongan na do kana asing, alilam tioma akaina. Alem do halak daun, holang na majalo, dakya mablokon, dakya palauhon, dakya hati, dakyai. Makana jolma bolo manggaruk baru manggaruk teh. Ido kan? Dakya manggaru tu luar. Dakya manggaru bucatai baju tegarat tanggur kubah. Dakya indah tu hijam. Seholang na tu ibana do. Mulu di jolma naso makilala habel gaunna di topa debata. Baboy di mana tersulat di dekat songone. Aleta ingot ngolut tau martiki beru sude. Dang arong nakekal dang dabadi. Ngulut tahun martiti beru sude. Bicat di lo debatari hita partikian sadiari pe umur tak kadamang dainang. Tabama kadading gading ngulut ta. Songot topan debata hita. Songon biji mata yang paling istimewa. Makanya kita nggak usah bersungut. Holang amarana lungu di Portibion. Dah. Gurang do pek kadong amun do lungu siakko. Tanya. Holang gelek ko na marawa na dangol dan karejo dangon daong. Perlu do kita bersermin ketika kita menyatakan bahwa kita adalah makhluk yang paling istimewa. Ikut tahilala habel gaun debata. Marhite na jonok kita tibana. Marhite na jot kita laho ro tu bagasan guluna. Perlu do puji-pujian nih. Ate, perlu do puji-pujian nih. Akamanginang. Isi dison nong makapal bukuid di 10 bukuid di. Ang do abo makapal 10 bukuid di, dangarong ate. Makapal 10 kilong jemaat, manang 2 kilong jemaat, dangarong ate. Ale mo lemeng hafal dangdut ang do maremo. Do tiktokan, ay nagudak ko bereng opu pe tiktokan do. Tiktokan dulu kita ini nabut ini.
HP jongjong perang tolap ate. Itu kan? Itu. Jadi mularong madokon hubo todo bukit de nomor sekian. Yesus ngulu ni todikku. HP ulang ayat saya di botoho. Berarti dang edia solo mamui. Iko sudah dihafal edi. Ayat bolo opa ayat manang 5 ayat berarti kau dihafal. Jadi mau lepas jongjok ko mari dia mahita. Deng ber ke bukit dem ya palho jago menat to nate. Betul dok tong anak Tuhan. Baik dok kamangina. Di sordo pamujat tu di bata alani marlas ni roha mahita. Tapake mati kita laho pasangapon guarna nabadiai. Amin martanyang mahita. Ali jahuba dewata manami namar bangsa di Banua Gijang. Mauliate marohanami di ho Tuhan. Allah hupakilalok kami gudang ni asi dot holong ni roham nong pinasaha mudihami. Pola di dok hatam di bagasa sedarion. Hami ma natinopam na istimewa. Na khusus. Na niaimmu sarupa tu gobarmu. Sian akan natinopam nasing. Laos dilihat kode Tuhan itu tanggung jawab. Laho bangaradu ti sudah akan natinopam mau di portibion. Alai molo sigijang roha dohami. Bodoh kami lupa laho mengerawat akka sudah tinopam memelihara seluruh ciptaanmu. Alai marhiti hatam dejar kodo tuhami gabi jolma parserep ni roha. Pau dukon ni roha songo dadana songo poso-poso di bagasan hagaleon nami Tuhan. Roha mi mamuji jala pasangapon guarmi. Tangi hom makatang yang nami nangangu-kangu nami. Alai jahuba di batama nami. Pasu-pasu makaruas ni huriam. Nama nangi hokatam di bagasan minggu di tikion. Narong di bagas jorom nangaka di bagas nasida be. Margogo manasir Tuhan laho mangula hokatami. Asa marhite hatamon ale Tuhan lam takas wilalahami panari honommu di ngulunami. Lam takas wilalahami Tuhan songon natino papami sagobar dohoto. Jala ikon saroha hami diakka pangulon nami alani ajari hami Tuhan saya totok madok mole ate tuho diakka tangyang nami be diakka ngulu nami pos doroha nami Tuhan sianaka partikian nong pinasakmu di hami sianaka gajang ni umur nak kudalani hami nok kubulus hami ale Tuhan Bama totok kami gabi pasu-pasum. Tiganup humaliang nang diaka partikian nami pe. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo ma pujian nami on. Gabi pelean na khusus di depan mi. Jala pos doroha nami. Saya ho matotong Tuhan. Na mangajar ho Tuhami. Song pardenggan basa ho parholong ni roha ho. Di bata ama ho, anak dotor di perbadia. Na mangalut Tuhami Tuhan, panopaon, haluaon, dot di perbadia kami di ngulu nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasu-pasu ma ruas ni huriam, di tonga-tonga ni huriam hakabipi romangun, nang ama nami, ina nami keluarga ne baru, gabi bagian, sian huriam hakabipi romangun. Pasu-pasu ma ulon nasida nang haringgason ni rohana sida lahu maddohoti par minggu di tonga-tonga ni huriam. Ale Tuhan jala di batanami diak karuas ni huriam anak do boru ni huriam nanang marsakap majalo pasu-pasu perbagason tuak kapartikian neng rona le Tuhan ho mana patuluson saluhuna asa tulus akka pangidon nasida muladong akka anak do boru ni huriam nang cukup umur nasida nong adong donganna ali Tuhan pasau mai marhite khobar tulomoni roham dakolang pasonakko dirina pasonakko natorasna ali tongdo pasonakko ko ali Tuhan marhite pamujon nasida di tonga-tongan yak kangulu nasida pasu-pasu jala homang mangaleon hamalumon diakka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na tongon diakka rumah sakit
nang diakka bagas nabe marhite warta jemaat nami di tikion dohot na sohagorak kami ganup marsada-sada ali jahuba di bata manami dulu mana sida dulu makarwas di huriam na di bagasa parsahitoni asa boy hipas pamatangna marita kaubat na pinanganna marita pentangan para medis nang dokter nang katangiang nyakka ganup hami nang ruas ni huriami pe pos dorohanami Tuhan pangiduan nami do matutua kaparsahiton sian hami leo madihami akahi pason di pardagingon do partodion uhut akka gajang nyumur diakka ngulu nami pasu-pasu ganup keluarga nyakka ruas ni huriam diakka pare anak kon nasida sude akka pinopar nasida di dia penasida maringanan nang diakka bagas nabe namar sikola do namar somar sikola na mula-ulaon dohot maringanan di dia penasida asa ganup nasida majalo hai paso do paso pasum dingulu nasida diakka berbagai persikolan nang akali ni pekerjaan nasida pe akar rumah tangga na denggan namar dame dohoto songon natinopam nasida jala pos dorohanami donganamu nang sudah pemerintahan nami tarlumubi nga mulai dasami boy marminggu marhite di masa-masa endemi COVID-19 ale Tuhan pamelum maportibion pamelum mahutanami luat Jakartaon asabu itu tuhami lam denggan dia kapar minggon nami tujulanon lam denggan akapar saron nami lam denggan persikolannya kanat nami do perkulian na lam denggan akapar kerjon nami nang akapar saron nami pele Tuhan pos dorohanami ditopahodo hami gabi jolma nadinggan tujulanon marita anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin hurian tuat tadi hamok kadamang dainang narong di bagas tabe tapapung mapeliata jalata transfer tu huriata dohot hita na pungudison berdurung tujulo mahita mari di mahita Si
tapauduk marohata tatanya koma peliata tuadupan ni debata martang yang mai. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo hararoan ni salut silehon na dinggan doh nasa uli basa na mauli utus. Pasat hai masya na nilahon mituhami pilihan nami tuho. Sejalo magabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majalaramoti asa parasyak kami pilihanon. Patimbulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marwahanami marhite todim. Asalam tadahami gudang di silo lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliat itu ho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon Alea manami na di Banua Gijang sa ipinarbadia maguarmu, sa Roma harajomu, sa saut malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sa madosa nami sa panesa nami di dosa ni dongon na mardosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Ayo. Mulak mahamu di basad dami, jalohamu mapasu-pasu siat Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Tidak pakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasor homma damena tutodim. Kurian itu hatta di hamak damang dainang hanggi pinaribot nung sipul parminggot tadi bahasa tikyon ami padita namar jamita liturgis pewarta do sudiaka parhubas kapung pelian do penerima tamu multimedia tong leader do pemusik madot kita saluhna selamat hari Minggu madita saluhna Tuhan Yesus memberkati horas.